forma pa, iwan na ng nanay na, magising na, Mayap a yabak pu karing sabla, atyu tana king ikasyam nang aldo ning simbang bengi o Misa de Gallo. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar Das at Luz Medina, familia nang Alfredo Arce Senior, pamilya nang Roy at Josie Espiritu, pamilyang Tongyo, pamilya nang Lorna David, pamilya Caballas at Ramonedas, pamilya nang Larry at Emeline Angeles, pamilya nang Mr. at Mrs. Jeronimo Mangalus, Odi at Luz Kiambao, pamilya nang Mrs. Remedios Dungca, pamilya nang Tony at Helen Gozun, pamilya nang Chris at Julie Benitez, pamilya nang Ramona Reyes, pamilya nang Orling at Ana Benitez, pamilya nang Paul at Chiki Velarde, pamilya Maliwat at Tupas, pamilya nang Lita Dumlao, Rick Imelda David, Kenneth Villalobos. Para king anibersaryu nang kasal da ri Mr. at Mrs. Jaime at Zenny Castro. Para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, pamilya nang Marisa Roque, Michelle Pauline Dairit, pamilya nang Librada Agustin, Ray at Josie Angeles, Cyrene at Cerces Cuyugan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Lilia Jalyere, Corazon Rivera, Mario Pasion, Merla Mangalus, Severina Limson Javier, Jonald Imana and family, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, familia nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Fe Rosalinda Kailao, Marcelo Dolores at Roman, Agustin Dungca, Herminio Reyes, Faustino Sr., Agustina, Ramon Sr., Macario, Alfonso, Faustino Jr., Herminia de Leon. At ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salimu karetang baku nang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Mekakeni, Ginung Jesus, e ka payantala pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang, iangat mu kami king tula ning kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknang ya neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. Inya, sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang menligalig pa karela manibat kaniting pigkalubanan ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari, kapilan man at ing keyang kayarian, e ya miwakasan. Kanaku sabian na, Ika ing Ibpa ku at Dios ku, Ika ing talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pengaku ku keya at ing kasunduan mi manatili ya. Parangalan taya ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Tamu ngan pu, datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming Ari, ing kekaming Ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Espiritu Santo at nganang migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na neng kasaupan ing kayang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang David a kayang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamalatan da ring banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang at karing gamat da ring sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu at maging matulid king panimanman na king kekaba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king kayang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan, ipaslag ne kekatamu at ibat banua, sunlag ya karing atyu king karalumduman at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Kaniting aldo, officially, pupupusan taya pu ing nobenaryu tamu king siyam a benging pamanyimba tamu, o ing ausan tamung Misa de Aguinaldo tamu. Officially, pupupusan taya ngeni iti. Today is the last day of the 9-day novena or simbang gabi for the coming feast or solemnity, celebration of Christ's birthday. Salamat naman king Apung Ginu. At asadsad taya pu. Salamat king Apung Ginu, uling sidsad na katamu. Salamat king Dios, at asadsad taya pu. At salamat king Dios, uling sidsad na katamu. Dinan taya pung metung a mayap, dinan tayang mayap a oras ngening kekatamung sarili. Let us all congratulate ourselves. Palakpakan po natin ngayon ang bawat isa sa atin. Ninu pung mekakumpletu kekayu, magtas ne mung gamat. Dakal la rin. Dakal la rin. Deta pung meka-anam, pitu, walung aldo. Atin, itang ngeni pa sinimba. Consolation prize. Buti naman at akumpletu taya pu, o simap, asadsad taya pu. Ing makanyan a pamikatagun pu, yang akit tamu king Apung Ginu, na ing Dios, Dios yang manyadsad, e wari pu. Manyadsad at manyadsad ya ing Apung Ginu. King kekatamung ebanghelyu, dimdam taya pu ing dalit nang Zacarias, or the Canticle of Zechariah. Canticle, in English, means song. The Canticle or the Song of Zechariah. And in Latin, we call it Benedictus. Benedictus. Ing dalit nang Zacarias, dalit yang pamamie kapurian at parangal king Apung Ginu. King makapagmulalang depatan na mismu kang Zacarias king familia na. Nung ing Nuan a Indung Virgen Maria, king Nuan a Indung Virgen Maria, nung i Maria atin ya pung dalit a ausan tamung Magnificat, "My soul proclaims the greatness of the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior." I Zacarias naman, king mipasiag a ebanghelyu ngeni, kaniting tauli ning kekatamung tauling aldo na, ning kekatamung pamanyimbang bengi, atin ta pung ausan a Benedictus naman kaya. "Blessed be the Lord, the God of Israel." Ngana pung Zacarias, king mipasiag a ebanghelyu, nganang mengamanu, anting papuri na at parangal king Apung Ginu. Kapurian na at parangal king Dios. Mag-review tamu mu pung bagya, ne pu? Mag-review tang bagya. Kung ating babalikan ang naging kwento ni Zacarias, di ba nagpakita sa kanya ang Anghel Gabriel? At may sinabi siya sa kanya sa templo. Inyang iyeng miyatasan ban kanita manduluk insenso king templo, uling a-assign da la kanita. At inyang sinabi kaya ing Anghel Gabriel, anong sinabi niya kay Zacarias? "Zacarias, kinalugdan ng Diyos ang mga panalangin mo." Ngana pu, "Zacarias, kinalugdan ng Diyos ang mga panalangin mo. Do not be afraid, Zechariah, because your prayer has been heard." Nganang makanyan ing Anghel Gabriel kaya. At nung atatandanan taya pu, ne pu, kinontra ya. Kinontra ya i Zacarias kaniting mayap a balitang sinabi na kaya ning anghel. Nanung meging pakibat nang Zacarias? Makananung mapalyari yan, makananung marapat yan. Kabang ikaming aduang miasawa, matua na kami. Aliwa mu ita, ing asawa ku, baug ya pa. Nganang Zacarias, king pakibat na king anghel. Tila ba sinasabi ni Zacarias sa mga oras na yon, sa mga pagkakataong yon, sa Anghel Gabriel na, "We, hindi nga, huwag mo naman akong biruin ng ganyan." Ngana mu waring Zacarias king anghel. At nanu pu ing sinabi na ning anghel kaya? E mu pala paniwalan iting kanakung sasabian na mipaltutu naman king ustung panaun, na aku, tinubud na ku ning Apung Ginu, ban kanita, iyatad keka iting mayap a balita, uling e mu paniwalan manibat ngeni mapipi ka. Manibat ngeni mapipi ka at e ka makapagsalitang pasibayu anggat e metupad ing kaburian na, iting amanu na ning Apung Ginu, ngana kang Zacarias. And you just can imagine, pilan ya pung bulan mepipi i Zacarias? 9 a bulan. 9 months. Aku pu king isip ku, ne? King isip ku, siguru, i Zacarias kilub na ning 9 a bulan na e makapagsalita, pipi ya. Mekad akasanayan na na e ne talaga makapagsalita. Mekad akasanayan na nang Zacarias na anggian na mung makanita. Ne pu? Kasi sane ne. Inya pin pu, pepasalamat ya king Apung Ginu, inyang mibait ya ing anak na, at uling king saya na, king saya nang panamdaman, mekadalit yang metung a kanta king Dios, mitungge yang metung a kanta, dalit king Apung Ginu, which is the Benedictus. Ito'y patunay lamang, ito'y patotoo lamang na mismong si Zacarias, sa pagkakasilang ng anak niyang si Juan Bautista, ito'y patotoo lamang, patunay lamang na si Zacarias, siya mismo, sinasabi niya na ang Diyos kailanman hindi magbibiro. Ing Apung Ginu, e ya mamiru. Ing Apung Ginu, e manloku. Ing Apung Ginu, tapat ya karing kayang pangaku. After all, we cannot deceive God, and God will not deceive us. God is always faithful to His promise, and God always stands by His words. Apansinan yu pu, e ya pu memiru ing Apung Ginu king kapamilatan na ning Anghel Gabriel, inyang pepakit ya kang Zacarias king templo. At i Zacarias mismu mepipi ya, e wari, manatili kang e makapagsalita, anggiat e marapat ing sinabi ku keka, e maganap, e datang itang panaun na mipaltutu iting sinabi kung mayap a balita keka, ngana ning Anghel Gabriel kang Zacarias. At tutu pin, i Elizabeth milamnan ya, angga king menganak ya, angga king mipamalagyuan yang Juan Bautista, Juan ing anak da. Kutang mu pu, kutang mu pu. What does this canticle of Zechariah tell us? Nanu mu pu ing payabut na, nanung pawaga na, nang mensahe na, niting dalit nang Zacarias, king balang metung ngeni kekatamu, ngening pupusan taya pu ing pamanyimbang bengi tamu. Lagi po sana nating tatandaan na wag na wag sana po tayong magduda sa kayang gawin ng Diyos. Dahil ang Diyos ay tapat sa atin ng lubos. Huwag na huwag kang magduda, mag-alinlangan, magdalawang isip sa kayang gawin ng Diyos. Dahil kailanman ang Diyos palaging tapat sa'yo ng lubos. King malagwang pamangamanu, sana pu pane tamung manalig at sasalpantaya king Apung Ginu. Manalig, magtiwala sa Kanya dahil mapagpala siya. Mapagpala siya. Paganaka pu, ne pu, paganaka. Kapag ka sinabi ng Diyos, gagawin at gagawin niya. Pag ipinangako ng Diyos, tutuparin at tutuparin niya. Potang sinabi na ning Apung Ginu, gawan at gawan na, mipaltutu ita. At potang mengaku ya ing Apung Ginu, iting pangaku na ning Apung Ginu, tuparan at tuparan na. Tupad ya king sinabi na. Buri na mung sabian niyan king amanung sisuan, ing e mu agyung asadsad, ing Dios yang keka manyadsad. Ngana mawari, ing e mu na agyung asadsad, iya para keka ing manyadsad. Napun pu, kaybat na ning Santa Misa tamu, kabang magsumbala ding mangalagung parokyano keni king Saint Jude, king arap ning pisamban king patio, ne pu. Paninayan ku la ring kaklase ku, uling atin ke pung breakfast, migalmusal la, na pung abak keni ding classmates kung pari. At minuna ya pu ing metung a kaklasing pari, at kabang paninayan mi la reting adua, mipagkwentu ke pin pu ning kaklase kung pari tungkul nung nanu ing masanting a puntung gamitan kaniti pin pung tauli nang aldo ning kekatamung Misa de Aguinaldo. At mipunta ya pu ing kwentuan mi pin king amanung sadsad, misadsad, manyadsad. Kasi pu, king kamatutuhanan, kekaming apat a mikakaklase, aku ing pekamapalad karela, o pekamaswerti, o pekamayandili. Bakit ayu? Adua ku misang simbang bengi, metung bengi, metung abak. Ing metung kung kaklase, apat kanu. Ing metung, atlu. Ing pekamarakal kekami, anam, apat bengi, adua abak, e ka mate. Pero Among, lawan mu, ngana ning kaklase ku, misadsad ku, metung na mu, ngana pu. Nung sasadsad na katamu ning Apung Ginu, nganang mengamanu ning kaklase ku, nung sasadsad na katamu ning Apung Ginu, sana itamu, isadsad taya mu naman rugu. Buri nang sabian, mipanyadsad kayu. Aliwa mu ing Dios, e me lalakwan kaya ita. Ing Ginu, sadsad mya naman sana rugu. Mipanyadsad kayu. Alam po ninyo, normal na sa tao ang panghinaan ng loob. Normal na po sa ating mga tao ang masiraan ng loob. Normal na sa tao na sumuko siya minsan. Pero sana, ikaw pa rin ang humarap at lumaban diyan. Normal na kekatamu, itang neng kai masira ka lub, mina ka lub, neng kai sumuku ka. Pero bandang tauli, ika mu ring tau ing marap at lumaban kanyan. Aku pu panulan ku, i Zacarias inyang mumuna, tinabili ne, sinuku ne. Ha, okay na, tanggap ku na, mekad, ngana. Na ikaming aduang miasawa kapilan man, e na ke mikayanak pa. Angga king metua la. Ala na, sinuku ne, ala na. Susundu na namu ing kasuyuan na king templo at makanyan mu naman ing asawa na. Binigay ne, kumbaga, na ala na talaga. Pero lawan yu pu, manibat inyang mepipi ya, king isip ku, apagunaman nang Zacarias na ing Dios talaga tapat ya keya. Tapat ya keya. Inya pin pu makapagmulalang bage ing depatan na kaya. Ngaku pin kekayu, God is always faithful to His promise, and God always stands by His words. Inya pin pu, inyang mibait ya i Juan Bautista, nanung gewa nang Zacarias, penamdaman na, ginawa yang dalit king Dios, which is the Canticle of Zechariah. Kutang ku mu pu kekayu, kayabe na ku, kaniting pupupusan taya ing kekatamung Misa de Aguinaldo, kutang ku mu, nanu kayang pasalamatan mu ngening maragul king Apung Ginu? I Zacarias, midalit yang metung a kantang kapurian at parangal king Dios, anting pasalamat na karing bageng depatan na kaya. Itamu pu kaya, nanung maragul a pasalamatan tamu ngeni king Apung Ginu? Laging kinalulugdan ang ating mga panalangin. Kaya't sana tayo ay maniwala sa Kanya dahil mananatiling tapat Siya. Talakad kayu ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu king Apung Ginu, king Dios tamung atsu banua a daralo at mititimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning kayang Anak. Ing pagmulan ning sikanan ning kekatamung kasalpantayanan, kapanenayan ampong lugud. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ulitan ye pu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman Papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e makaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianung mibibili king bie ra king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisyan, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, saupan mu keng mipasyag king kekang amanu, ing amanu mung babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan ban keta apaligayan da ka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan at isadya mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne kareng tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabande at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Dominus Deus, Dominus Deus, Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus, Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing kekatamung mapaglunus at maganakang Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Sablang sigalu, balu mung balu, atyu na ing Pasku. Taung maglakad king karalumluman, pasalang sulu karela linto ya, anak mibait ya king lalabanan, dintang na ing kaligtasan king yatu. Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusu ning tau lugud man, sana king yatu aldo-aldo Pasku. Potang milikla ing tiup na ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Potang deng sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Paniwalan yu king misan ing Anak ning Dios dinatang ya kekatamu. Panayan yung datang yang pasibayu. Mananu na sanang ing kayang panyatang, iyatad na kekayu ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayu ning keyang kanwanan. Amen. Ing Dios gawa na ko sanang matibe king kekayung kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugud sukad ning bie yu. Amen. Masaya tamu uling ing kekatamung talapanatbus dinatang yang mibie-bie busal tamu, anting metung a tau, potang datang yang pasibayu king ligaya, ablasanan na ko sanang bie alang angga. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Pusu tutung mangapnung tula, kasaya na ku le ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap a batuin ing sablang lelangan. Siam a benging pakagising, manaya king kalam ning banua, manenayang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap a batuin ing sablang lelangan.